Kita niyong viral video? Kita niyong bago nga balita? Isa ka security guard ginlasak sang SUV. Ang driver sang SUV manggaranon nga bunjing. Nila paminsar ko lang. Subong nga panahon, kabudlay mangin pigado. Gani ako, sang bata pa lang ko, naghambagid ko, mahimakas ko todo para hindi pagdaog-daogon pati ang pamilya ko. Simpleng eksplanasyon. Kung ikaw may kulokwarta, may ara-ara ka, kung mapaang ang chinpo, sobra ka init, pwede magpa-aircon ka. Pero kung wala agi kag pigado ka, maano ka? Maahayang-hayang? Kag magpakuno-kuno nga daw lamayo? Kani mo na nga itong punto por punto. Amo nang aton topic ko. Kani partido PPP, pongko, plastar pamate. Una nga punto. Kung manggaranon nakabunggo, madala sa piyansa, wala durugan mo. Kung pigado ang nabungguan, hambalon pa nila nga scammer. Scammer kuno. Kay man nang budol para makakwarta. Gani sa inyo, kamo nga amo nang paminsaron ba, Diyos ko tani makilatan kamo. Kaduha nga punto. Kung manggaranon ang nakabunggo, mahambal, bao Diyos kung maguba ang future sang bata ko. Mahuyan ang pamilya namon. Tunto. Pero, kung ang imol ang nabungguan, napaminsar ninyo, hindi siya makaubra, anong kanon sang iyang mga kabataan? Maka-eskwela yan ang bata niya, kaya hindi na siya makaubra? Inyo lang yung lawas ang inyong inapaminsar. Wala ka mo nagapaminsar sang mga pigado. Ay nano, dapat sa inyo, ipiton man para inyo mabatyagan. Ikatatlo nga punto. Oh, Diyos ko, dugin high blood na ako. Ikatatlo nga punto. Kung pigado ang nabungguan, pigado ang nakabunggo, pusasan kag prisohon dayon. Pero kung manggaran ang nakabunggo, Diyos ko, may papreskon. Kaliging pusasan nyo tayo naging priso? Para parehos, patas ang laban? Nagpapreskon. Tapos ang naghamba lang niyang nanay. May nanay siya mo lang naman ako bunjing, manggaranon nga bunjing, kay man nanay. May spokesperson ng tuntoy. Naghamba lang nanay. Number 1. Mabuot ang akong bata. Ano? Mabuot? Mabuot, pero tatlo na nakakaso, mabuot? Kaduha? Responsable ang akong bata. Ay, hindi ko. Anong responsable dira, chay? Responsable nga ginbungguan niya kag iyagin bayaan. Katatlong hambal. Hindi hungod, aksidente lang. Eh, nano? Nabungguan na tumba. Iya pagid ginlisdan. Iya pagid giniptan. Aksidente? Hindi hungod? Ay, nano, chay. Hindi na ako mamangkot kung diin nagmanang imong bata nga tunto ka. Hindi na ako mamangkot. Kay man, kakonsentidor sa imong klaseng iloy ka. Kita nyo lang. Subong pa lang ako gin-high blood sa amusin niyo. Hindi ako gustong ginadagdag mga imong. Nano? Amo na gani. Kadamo sang tsansa, kadamo ka sang pwede himuon para magkakulo kwarta kita. Kaya kung tamad ka kaglangin, imol ka, pigado ka, sala mo na. Pero may mahimo ka. Basta mapisan ka. May diskarte ka. Mangin progreso ka, may progreso ka. Pero muna minyo ito natandaan. Kung ka mo nakaangat-angat na may ara-ara na, tani, hindi naman niya ka mangmulis siya. Hindi naman ka manglapak. Kag hindi ka mang-agrabyado sang iban nga taho. Paminsaron ninyo, may karma. Hindi man mag-abot subong, hulata kay may buwas pa. Kag kung mabuwasan ang karma, siguradong may gaba nga dala.